Дзӕуджыхъӕуы ацыд Уӕрӕсейы националон преми «Студент года 2022-йы фыццаг къӕпхӕн. Куыстыты презентацитӕ, уый фӕстӕ та жюрийы уӕнгтимӕ ныхас тӕрхонгӕнджыты хсӕн фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбег, фӕсивӕды цӕдисы регионалон хайады сӕрдар Тобойты Сервер ӕмӕ Доброволец Кавказа ресурсон центры директор Илаты Батрадз. Лауреатты ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты сертификаттӕй. Иннӕ къӕпхӕн ацӕудзӕн фӕсаууонмӕ хуызы, уым студенттӕ тох кӕндзысты сӕйраг призыл Уӕрӕсейы цымыдисаг бынӕттыл балц. На премии «Студент года» я выступал в категории «Староста года». Такого рода мероприятия позволяют продемонстрировать свои организаторские способности, свои профессиональные навыки. Рассказать, человек может рассказать о своих достижениях в общественной, студенческой жизни. Первый этап – это региональный, он проводится среди студентов СУЗов и вузов. Сегодня у нас представлены 8 номинаций, всего участников более 30. С одной стороны, это строгий конкурс, потому что подготовка требует усилия. С другой стороны, это общественная деятельность, активная деятельность, это знакомство, поездки и, конечно же, комьюнити со своими наставниками, обретение наставников. И я считаю, что это очень ценно.